Шьыжьнаҵы ҳарҭааит Аҟәатәи ашколқәа. Арҵаҩцәа ражәақәа рыла, ашколқәа рҿы иагу аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷуп. Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ аагозар, мчыбжьқәак раԥхьа ҩ-класск ахыԥхьак рышьҭын, ҩыџьа аҵаҩцәа аковид чымазара ахьрыхьыз иахҟьаны. Иахьазы ахәыҷқәа ирзыԥҵәаз ахыԥхьакра аамҭа рыхганы ашкол ахь иныҟәоит. Ахԥатәи ашкол аҿгьы ҩ-класск рҿы ҩыџьа аҵаҩцәеи ҩыџьа рҵаҩцәеи ковид чымазара рыхьит. Аҩ-классгьы ахыԥхьакра идәықәҵоуп. Иааиуа шәахьа, мшаԥымза 12 рзы аклассқәа ашкол ахь иҭыҵуеит ҳәа азгәалҭеит ашкол адиректор Маиа Паӷәааԥҳа. Анаҩсан ҳазҭааз ашколқәа ируакуп аԥшьбатәи ашкол. Аиҵбыратә класс аҟәша аиҳабы Анжела Хәырхәмалԥҳа излаҳалҳәаз ала, ашкол аҿы ҳазну аамҭазы аковид чымазара аӡәгьы ихьӡом, иагу аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара даара имаҷуп. Аиҳабыратәи акласс аҿы хҩык аҵаҩцәа ирыман, аха урҭгьы ачымазара рыхганы иааит ашкол ахь. Иахьатәи аамҭала ҳахәаԥшуазар, иагу маҷуп. Чымазара иҟаз зыхьуаз арҵаҩы аӡәы дҳаман. Уажәтәи аамҭа азыҳәан аӡәгьы имаӡам, ахәыҷқәагьы ирымаӡам уажәы, арҵаҩцәагьы ирымаӡам ковид чымазара. Ашколқәа рҿы аҵаратә процесс еиҿкаауп иҷыдоу аграфик инақәыршәаны: хымш аиҳабыратә классқәа, иаанхаз хымш аиҵбыратә классқәа. Ҩ-сменакны аҵара рҵоит аҵаҩцәа, акрыфарҭақәа ракәзар, абжьааԥны еиԥш аус руӡом. Антисептикқәа рыла рнапқәа дрыцқьоит, лассы-лассы аклассқәа аԥша ҩнадырсуеит. Абас еиԥш иҟоу аԥҟарақәа ралагалареи урҭ рықәныҟәареи рыбзоураны ҳашколқәа рҿы ачымазара зыхьуа 2%-к иреиҳаӡам ҳәа азгәалҭоит Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьылԥҳа. Сара сгәы иаанагоит, лҵшәа бзианы иҳауҭ ҳәа. Ашколқәа зегьы аус руеит, ашьыжь дара арежим, амедеиҳәшьа, ахәыҷқәа роума, арҵаҩцәа роума, зегьы гәаҭо ашколқәа рахь инеиуеит аклассқәа. Иаҳҳәап, арҵаҩы 18 сааҭ лымазар, иахьа 36 сааҭ аус луеит. Ҩынтә иҟалҵоит амаҭәарк класск аҿы, избанзар убри акласс шоуп, актәи асменеи аҩбатәи асменеи. Аха ачымазара аганахьала уи алҵшәа бзиа ҳнаҭеит, ҳхы ацәа ҳахьчеит, ахәыҷқәагьы ҳахьчоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа ашколқәа зегьы ааидкыланы иуҳәозар, процентла иаҳҳәозар, 2-3% ауп абри ачымазара ашколқәа рҿы анихҳамоу. Бамборатәи абжьаратә школ аҿы акәзар, аковид зыхьыз рхыԥхьаӡара быжьҩык ыҟоуп. Аклассқәа ҩымчыбжьа ахыԥхьакра ишьҭоуп, егьырҭ аҵаҩцәагьы ирмыхьырц азы. Абри аамҭазыгьы аҩныҟатәи адҵақәа рырҭоит, аҵаҩцәеи дареи еимадоуп. Ахәыҷқәа ргәабзиара аҭагылазаашьа бзиоуп. Акласс аҿы ашьыжьымҭан зегьы санрыланы, зегьы рымцашоурақәа сшәоит. Аӡәы амцашоура лыманы дҟалар, аҩныҟа рҭаацәа рзыраҳҭоит, аҩныҟа ахәыҷы дыргьежьын дылгартә еиԥш. Аӡәы деимҳәома, мамзар деимсома, акласс аҿы дааҳашьҭӡом, аӡәи-аӡәи еихеибамырҟьарц еиԥш. Ахагьы абри чымазарак иҟалаз азыҳәан, анацәа џьара акрыхҟьазар ауеит, убраантәи иаазар ауеит. Ари ашкол аҿынтә иаҳа имнеиӡеит. Убри рдырыр сҭахуп. Иааизакны ҳареспублика ашколқәа зегьы ҳарзааҭгылозар, аепидемиологиатә ҭагылазаашьа бзиоуп ҳәа алкаа ҟаиҵеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Аха иҟоуп школқәак ахәыҷқәа ахьычмазаҩхаз, уи хылаԥшра аҳҭоит ҳәа азгәеиҭеит иара. Иахьатәи аамҭазы иаҳбоит аҭагылазаашьа шҭышәынтәало, аха иҟоуп ашколқәа, ачымазара зыхьыз рхыԥхьаӡара иацлеит, иаҳҳәап, Бамборатәи ашкол, насгьы уажәы ашкол-интернат Очамчыратәи, уагьы аклассқәа алхны, уагьы иахьырацәахаз мчыбжьык, 10 мш ҳәа карантин ахь иаауҳажьуеит. Ақыҭа школқәа рахь ҳныҟәоит, ҳаҟан Ԥақәашьтәи школқәа рҿы, Кындыӷ, Џьгьарда, уа зегь ргәы бзиоуп, зегь маншәаланы имҩаԥысуеит, уи азы изыхҟьо убри ахәыҷқәа ахьырацәоу, убра иаҳа ишәарҭоуп, убри акәхап изыхҟьо, ҳара иахьынӡаҳалшо ҳрыцхраауеит, уажәы ирзаҳшеит, ижәдыруеит, аҳауа зларыцқьо арециркулиаторқәа, зегьы ирымоуп антисептикқәа, дезинфекциа злаҟарҵаша. Уи азы иацныҟәатәуп иаҳа ирыџьбараны аԥҟарақәа. Ашколқәа рҿы аҭагылазаашьа аҭышәынтәаларазы иалагалоу аграфик арҵаҩцәа рзы иџьабаауп жәаҳәарада. Урҭ рсааҭқәа ҩынтә ирыцлеит, аковид чымазара зхызгаз арҵаҩцәа еиҳагьы ирцәыцәгьоуп. Убри инамаданы Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа аиҳабы иахәҭаны илыԥхьаӡоит ачымазара зхызгаз арҵаҩцәа аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рзеиҿкаазарц. Ачымазара анаҩс абри акоронавирус зыхьны иалгаз рҭагылазаашьа уамак ибзиаӡам, ргәабзиара ҳацклаԥшып наҟ-наҟ аҳәынҭқар иганахьала. Избанзар, арҭ арҵаҩцәа даараӡа џьабаа ду ачымазара аамышьҭахь ашкол ахь ааԥхьара раҳҭеит, ҩ-сменак аҿы, ҩ-сменак ала аус руеит, рыкрыфарагьы зынӡаск еиқәшәаӡам. Убарҭ ахылаԥшра аԥхын рыԥсы аныршьо, сгәы иаанагоит, џьара ԥсшьара иаҳшьҭратәы ҭагылазаашьа ҟалар, абра аказын ианааиуа иаҳа иҳахьчап ҳәа сгәы иаанагоит. Акырынтә ишаҳҳәахьоу еиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭазы аковид чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара иацлеит. Џьоукы ус ргәы иаанагоит ашколқәа ахьаадыртыз иахҟьеит ҳәа. Убри аан ашколқәа рҿы аӡәык-ҩыџьак рыда массала ачымазара рыхьуа аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Уи ашколқәа рҿы еиҿкаау акарантинтә ԥҟарақәа ирыбзоуроуп. Ауааԥсырагьы урҭ ирықәныҟәалар, ҳреспубликаҿы аҭагылазаашьа акырӡа еиӷьхоит ҳәа азгәарҭоит амедицинатә усзуҩцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.